thŭn. Ih thŭn anŭn yŭng. Thŭn tơkeng ñu 1961 thŭn. Thŭn anai. Anŭn pă čô ană. Pă čô ană ñu hă? Hlơi anăn ñu? Ih hlơi ih Kun? Y Đơhun. Y Đơhun. Anŭn chữ Y yơh, anŭn rĭ hơtai biă sĕt anŭn chữ Đ, chữ H, chữ U, chữ N. Anăn gơ̆ anŭn, A, Y, N, Y, Y, ta anŭn, anŭn čră ta Y, ta anŭn anŭn. Chữ U, chữ N. Ñu anai anŭn, kar tơlơi anŭn sang anŏ kơ đam anai ƀuh anŭn ƀing rup čô mơ̆n kơ anŭn, arăng pơdjai anŭn kơ čô kơ anŭn ăt anŭn blung ia anŭn ƀôdah arăng pơdjai anŭn ăt anŭn čih anŭn hiăp Ơi Adai mơ̆n ƀai kơƀang mơ̆n. Ta lĕ anŭn ƀing anai anŭn, ta thâo kơ ñu kiăng kŏ ñu anŭn ƀu thâo jing ôh yơh anŭn mă lư. Mơnơ̆ng ta ngă mơnơ̆ng čĭt lĕ ta ring mơnuih phung yơh ta thâo hơdip yơh. Ta ƀu hmâo ring mơnuih phung ôh tui mơtô tui ta anai lĕ. Čih dua yang Thái anŭn, kâo pơ anai lĕ anŭn ƀing ƀu mi tơ ƀu mi, pô kơđi lŏn čar kơ kơđi lŏn čar kơ ƀing mă bruă. Tơlơi ƀing mă tơlơi phrâo hiam, mă tơlơi hiam, ƀing ba kơđi lŏn čar pô ƀing anŭn phat đin, kơ ƀing ba phat đin. Anŭn yơh ñu thâo kiăng, thâo mơak kơ ta, thâo pơgang anăm mơnuih ta. Lĕ mơtô ñu anŭn, tơdah ih djru, mơtô bruă anai anŭn tơdah ih tơña, ñu ƀu laĭ glaĭ ôh anai. Jrai tơlơi anŭn ñu kiăng kŏ, ñu pô mơ̆n. Arăng laĭ anai, ơ, yŏng, ơ, anai, dui, ơ, mơ̆n, anai, mơ̆n, mơtô. Čô, anŭn git ih rơkâo, čô, anŭn, anai, anŭn, anai, anai. Anŭn arăng thâo dưi ngă bruă. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn, mơtô tui pơ ih anai lĕ, gih pơ gih anŭn dŭm čô gih pơ ih. Anŭn ñu ƀu brơi ôh pơ gih anŭn mơtô tơdah gih rơkâo thâo mơtô anai ñu huĭ anai dih thâo ƀu huĭ hă, anai dih ñu ngă mă hă ngă biă hă mơtô ñu. Anŭn ta ngă prăng kiăng ôh, yua gih ƀu thâo kiăng, ih ƀu thâo djru ƀing ñu ôh. Ih ƀu thâo djru anŭn, yua gih lĕ mơtô ñu, anŭn video lĕ arăng iâu hmâo, anŭn phŭn ñu anŭn hmâo kha ñu anŭn. Ñu brơi pơta pơta, pơr hlâo ta, ngă hlâo ƀing ñu pioh tui anŭn ñu in. Ơ, ñu ngă anai anŭn ñu kiăng ta mă mơ̆n. Dah anŭn, arăng laĭ ta tơ Yuan laĭ ta đi ăn, arăng anŭn ƀu keh găl ôh anai. Anŭn ta nao đi ăn, Yuan laĭ lên ăn, anŭn ƀing ñu, anŭn ƀing pô pơdjai anai kơ ñu. Arăng ngă ñu. Ih mĭn anŭn ngă. Pơ anai anŭn, yang ih tơña ƀiă đơi. Pơ anai ih lĕ plơi hơnai anŭn plơi, ka thâo plơi ñu yơh. Pô djai pô arăng rut tơkuai mơ̆ng đang tiu, ka thâo plơi ñu yơh. Plơi gơ̆ yơh, pơ anŭn anŭn ƀai hră gơ̆ anŭn anŭn, ƀing anŭn anŭn čih lĕ anŭn. Tăm plơi gơ̆ tăm huĭ gơ̆ sa đa anai. Kâo ka ƀuh ih anŭn. Ih mŭt nao, ih mŭt nao pơ anŭn. Anŭn anŭn, kâo ƀing brơi ƀă. Anai kâo mŭt anai. Ƀing gơ̆ plơi pla gơ̆ pô, gơ̆ pô yơh anŭn. Jrai tơlơi. Plơi ƀôn, anai ƀing lôi ih suă yơh, pơ ih anŭn ơi ah. Ih suă yơh, pơ kâo tơmâo ta ih suă ƀing lôi lĕ. Gơ̆ đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Ih lăng anai, kâo anŭn, đŏk ƀơi amăng sang anŭn, ƀing ñu plơi, ƀing ñu anŭn, čô ñu djai anŭn. Đŏk lĕ. Pô bơni kơ Ơi Adai. Hơdră plơi djai. Anŭn. Gơ̆ đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Yua tơlơi anŭn, yua lĕ ƀing pơtih anŭn ñu ƀu hmâo djơ̆ tui pơjrai ta đơi ôh, yua mơ̆ng anai mă lư. Ñu kah ƀôn rao ƀă, ñu ƀôn rao ƀôn teng anai ƀă ñu. Kơ mơ̆ hiăp anŭn ƀă ƀôn rao ƀôn teng mơ̆n anai ñu. Kơ lăng anai. Ông Y Đhun trú tại ƀuôn Ia Ktur, xã Ia Ktur, huyện Cư Kuin. Ƀing ñu anai anŭn, ƀơi anai anŭn, arăng juăt tŭ juă kơtang anai anai. Ƀơi anŭn anai blah, tơm dê anai blah, 20 trụ sở anai pơnah Yuan anai ƀiă. Ƀơi anŭn anai. Ƀơi anai anŭn, ta lĕ anŭn, Điểm nóng anŭn, sua lŏn ala ƀơi anŭn mơ̆n tuh ia ƀâo brŭ ƀơi anŭn mơ̆n sa iăm tă anŭn. Ƀing ƀơi anai mơ̆n ƀu tui soh anai, mah Yuan mah lĕ ƀing anŭn anai, tơdruă ƀu tui soh anŭn. Ƀing Yuan mơ̆ng miền Bắc sang nao wê khu anŭn anai ƀơi yơh. Mơ̆ng miền Bắc Hà Nam, Nam Hà ñu trŭn pơ anŭn nao wê ƀơi. Trŭn Hà Nam Ninh lah. Nao wê lŏn ană ƀôn sang, nao sơkŏ lŏn ană ƀôn sang ta pơ anŭn lah. Arăng ngă bruă anai anŭn, arăng ngă ta djru. Ta lĕ anŭn ta dưi đĭ dŏ tip mơda anŭn. Ƀu djơ̆ ta lĕ ta kiăng kơ anŭn ôh, ta ƀu pơgang ngă plơi pla ta Jrai ta lĕ anŭn. Ih lăng anai, thầy chứng minh ñu anai. Kâo thâo ƀuh lah, ih rup pơ kâo pă ƀuh rup anai. Ih kâo kơ lăng, ih rĭ màn hình, ih chia sẻ màn hình anai. Anai, kâo mă brơi anai. Hiư̆m pă hrơi anai hmâo mă bruă ta? Mă ta tui klih đĭ. Anai hă. Gleh dah, gleh dah. Tơl ƀiă kơ kơnh dă, dă djai hĭ, thâo ƀuh pơ đi čar anŭn. Ih tơl ƀiă kơ tơl. Mă bruă rŏng djai hĭ anŭn ih. Ơ lah. Ƀing ih dŏ pơ rơngiao đa dŏ pơ čar dih, đa dŏ čar dih anŭn ta mă bruă anŭn tăm wơr ôh găp ta đa ƀing ta ñom dih kơ. Nê, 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 nê. Ih tui pioh đi anŭn anai. Rồi anŭn. Ok, kâo lăng, ƀuh anai, kâo lăng. Djơ̆ ñu tŭm ƀing rup ñu anai. Ih anai rup tha anai pô djai anai krô krĕng pơ anai rup kơ. Rup drah ñu anai. Ih thun, ih thun, arăng, arăng rup lĕ gơ̆ anŭn, anŭn gơ̆ wơh anŭn lĕ yơh anai. Gơ̆ drah ta krô pơla. Ih thun ayun. Ia Ktur. Čư̆ Kuiñ, Dak Lak, djai yơh, ƀuh yơh. Kơ hiư̆m ƀing luă, luă Yuan hăng ƀing anai anŭn, anŭn, mơ̆ng đưm yua hơget blah blah kơ ƀing anai ñu pơtô lĕ, anŭn, Yuan pơtô lĕ gơ̆p ñu, anŭn. Anŭn. Ta lĕ anŭn, ta kiăng pơgang ană plơi pla ta anŭn, ta thâo kơ lĕ anŭn, ană čư̆ hiăng ta tui ta ră ruai anai anŭn, anŭn. Anŭn, ƀing ñu mă mai mơ̆n thâo hiăp đe mơ̆n anŭn, hăm gơ̆p gih mơ̆n anŭn, anŭn. Kơ kơnang anŭn, ƀing anŭn mơ̆ng kơ Jrai tơlơi kar ta pơdah anŭn, ƀôk ƀâo mơ̆ng glai anŭn, bơhơ bơhơ anŭn. Tơ anŭn lĕ ñu lĕ. Anŭn anŭn, ta ngă, ñu mơ̆ng thâo kơdŭn, ñu mơ̆ng thâo, anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ arăng lăng Facebook gih lăng đôč ôh yơh, ƀing anŭn mă bruă anŭn Liên Hiệp Quốc hmâo yơh. Lu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng tuă gih mơ̆n ôh yơh. Mơ̆ng Facebook mai rơi anŭn lĕ UN pô đuaĭ tui anŭn. Anŭn anŭn lĕ kiăng lăng biă hơblŏr bruă gih ngă anŭn. Lĕ dơ̆ng anŭn, anŭn Jrai ƀai ta pơnăp biă hơblŏr, arăng ƀu hmâo lui kơ ta ôh yơh, samơ̆ ƀing ñu anai anŭn, ƀing Rơđê gih arăng ruăt lĕ ƀing ñu, gih arăng ruăt lĕ ƀing ñu. Ƀing ñu khŏm hmâo pơgang kah hŏ, ƀu pơgang ôh, kơnơ̆ng Jrai ta lĕ blah blah blah. Ta lĕ, ta lĕ blah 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 lĕ anŭn, anŭn. Tơ anai, ta huĭ anai, ta lĕ ƀing bah, ta biă biă anai, anŭn pơ sang, anŭn pơ klơi tơ arăng ruăt kơ tơ klon anŭn, hiư̆m ta tơngă tơ ƀai. Ta khŏm anŭn bruă anŭn lĕ, ta ră ruai mơ̆ng bruă Ơi Adai lĕ. Hơnai anŭn, dêh, hơnai lĕ hiư̆m pă ƀing công an, kơnuk kơna ñu hmâo anai kiểm chứng ôh hă? Hmâo anai khăm tơ thi pă ƀuh hmâo tin tức, hmâo mơ̆, hmâo pô sang brơi dah đĭ ƀuh anŭn mơ̆. Kơ ta lĕ biă mă kơ tơ anai anŭn, kơ ƀing gơ̆p kơ kiăng mơ̆n kơ. Jrai ta lĕ anŭn, kơ mơnuih rin anŭn, rin tơ ta anai anŭn. Ngă kơ lĕ hmâo lĕ hơdŏ čô bơnai kơ tơpă bơnai kơ Jrai ta lĕ anŭn. Bơnai anŭn thâo pô hơget hă, Jrai ƀai ta hă, ta lĕ ta anŭn ta ƀu thâo Rơđê kơ Yuan lĕ yoi, anŭn rơkơi bruă ta ƀu thâo lĕ ôh, thâo ngă kơ ngă anŭn. Gơ̆p kơ kiăng, mă ƀing anŭn, ta lĕ anai yua mă bruă thôn hă anŭn kiăng mơ̆n kơ ngă bruă anŭn kơ tăm công an hă kơ hmâo kơ lĕ pơdah bơnai lĕ. Ar lĕ anŭn tiu cà phê hă anai, yan anai hmâo tiu phê kĕt mă lư. Arăng pĕ phê, tiu anŭn anŭn mơ̆ng blan klâo mơ̆n ti arăng pĕ. Anŭn, anai ƀơ̆ng ih lĕ pơklĕ, anŭn kơ blŏk tơ prưh lĕ đơi anŭn, anŭn, anŭn. Ơi, anai mơ̆n ñum pai mơ̆n kiăng ôh, mă jum pai kơ đaŏ. Yơh, ơi, anai kơ đaŏ, wơ̆t ană bă, ană čô kơ đaŏ, sơdơi jơ̆. Yua kơ đaŏ anŭn Rơđê, hiư̆m ta ñu đaŏ anŭn kah ta hă ñu lĕ. Tin Lành Việt Nam miền Nam anŭn lĕ ñu lĕ. Ta pơdjai mơ̆n dăng, ngă pơdjai mơ̆n lĕ. Hiư̆m dơ̆ng. Čŏk Tin Lành Đấng Christ anŭn yơh, ƀing ñu ngă anŭn yơh. Ta Yuan ñu lĕ ñu lui đôč. Mă lŏ ƀing anai Yuan ñu ƀu khĭn dŭn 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 ta hmâo ta nuih čar rơngiao lĕ. Bơ ơi brao, anŭn, ơi nger gơ̆ anŭn ƀơi čreo anŭn, ta ƀu hmâo nuih čar rơngiao kơnơ̆ng ƀing gơ̆ đơ̆ng tin anŭn Yuan ñu huĭ anŭn. Ta yua hmâo hao hao tơ jih pơ jih anŭn kâo pơ anai, kâo pơ anai jĕ biă mă yơh. Ñu huĭ, huĭ bruă anŭn lĕ ñu huĭ. Yua anŭn lĕ ñu rư̆ rư̆ biă Jrai ta anŭn. Pô ƀing Rơđê anŭn. Ƀing Rơđê anŭn, anŭn hrup ta ñik ñak ñu ôh anŭn. Ƀing ñu anŭn ñu lĕ ñu rơkơi kơ ñu mă bruă Yuan lĕ hệ thống ƀing ñu anŭn kơnăp biă yơh. Kar arăng ƀu thâo pô anŭn. Anŭn yơh. Ñu anŭn ta hmâo hệ thống yơh anŭn gih pơgih anŭn mơi pơ anai, lĕ đing đing dih pơdih. Yuan yua hệ thống yơh ta lĕ hrĕ ta anŭn. Hrĕ kơnuk kơna ta yơh anŭn anŭn, mă lư. Anŭn yơh. Anŭn yơh ñu yơh. Anai anŭn. Ƀu anŭn ñu ƀu ba nao, ƀu anŭn ñu ba nao. Tơdah, tơdah, tơdah Jrai, ană Rơđê ñu kơ ñu Yuan ruăt lĕ jang lĕ ƀing đah rơkơi ƀing ñu. Pap ñu, yua đuaĭ dŏ pơ rơngiao ƀu sa pran ôh lĕ. Hiư̆m dơ̆ng, ih mĭn lăng yơh. Anŭn yua hơget lĕ, ih đuaĭ pơ anŭn lĕ. Mrô sa, ta lĕ anŭn, ta đuaĭ yua bruă anai, bruă adih. Tơdah Ơi Adai brơi ta tơbiă pơ rơngiao hă, hiam mơ̆n. Anŭn ta ƀu mơ̆ng ngă ôh mă lư. Samơ̆ ta thâo wai pơgang ta, lĕ wai pơgang sang anŏ ta, wai pơgang ană plơi pla ta, anŭn lăm čar ta yơh anŭn. Anŭn lĕ ih. Ƀu djơ̆ lĕ ta đuaĭ anai kơnơ̆ng lĕ ta đuaĭ yang plai hơčô ta ôh, ta djru glaĭ mơ̆n, ƀu gih djru mơ̆n, ƀing pơplơi mơ̆ng đưm, mơ̆ng đưm, mơ̆ng tơm dih anŭn. Ta lĕ ta ră ruai ta ră hiam anai, ta črông sai anai dih anai, ta pơgang ƀing ñu yơh anŭn, yơh ƀing ñu ƀu thâo hluh ta lĕ. Ñu ƀu thâo hluh ta anŭn, ñu lĕ ta mơnuih brưh brưh mơyah lĕ. Ƀu Jrai ta lĕ anŭn ƀing arăng ñu tơpai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng Jrai ta ôh yơh, ƀu arăng lĕ Fulro ƀu yơh. Ƀing Fulro gơ̆ ƀu jor lĕ, gơ̆ jor kơ, mơ̆ kơ gơ̆ kiăng bruă anai, kiăng kơ tơlơi rơnŭk rơnua ta, ƀuh ƀơ̆ng ană plơi pla anŭn, brơi brơi anŭn. Anŭn, kar anŭn, anŭn ƀing ñu anŭn pơtô ôh anŭn, thâo hĭ ñu jăm anŭn, ñu lĕ Fulro mơyah pơtô hă anŭn, tui gih đuaĭ pơ anŭn arăng iâu gih gĭt lĕ. Arăng iâu gih Fulro yơh, arăng iâu yơh. Ƀai čai ta ngă lĕ, ta lĕ blah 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 anŭn. Ơ, djai yơh ta anŭn. Ta anŭn, ta lĕ tui gih ƀu gih anŭn. Ơ, gih lĕ hơgŏm, tơ̆ng klon gih čô pơrơngiao, kar gih čur mơ̆ng mur anŭn. Anŭn, thui tơ̆ng klon ta pơrơngiao lĕ, ƀu kâo mơ̆n anŭn. Arăng iâu sir yơh, bơnah hơgŏm yơh, kâo mơ̆n kơ tơngan arăng kar lĕ tah yah yơh. Ơ, gih ƀu gih anŭn, arăng iâu ta lĕ biă mă gơ̆ tơklaih yơh, arăng iâu gơ̆ anŭn ta rơngai mơ̆ng kơ tơngan ƀing sat ƀai. Rơngai biă hă ta ƀu rơngai biă lĕ, ta lĕ anŭn ñu plai biă yơh. Pơ ƀing ñu, mơ̆ng pla tơngan ƀing anŭn ñu tơdôm ră ta tơklă, anŭn mă dơ̆ ñu păt ta anŭn lĕ tui rơđê anŭn, ñu păt lĕ ta prăč lĕ. Anŭn anŭn. Jrai ta anŭn ñu ƀu khĭn anŭn yua ta ngă ƀu mă lĕ lĕ mă lư. Kiăng ta kơ ƀuh anai dih, kiăng ta kơ ƀuh anŭn pap mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, kâo kiăng sa ai sa pran lăng ƀu djơ̆ anŭn blah yơh anŭn kâo mĭn. Anai dŏ pơ dih đa pơdăp nao pơdăp pơdah. Pô dih ơi krao kơdăp hĭ, pô nao ơi krao ƀu pơdăp hĭ, ƀiă đôč nao ih lăng, hiư̆m tui jing ih. Anŭn lah dih. Thâo mơ̆n anŭn. Ta thâo mơ̆n anŭn. Ta lĕ blah anŭn. Blah anŭn ta ƀu hmâo đuaĭ tui Mi, ƀu hmâo đuaĭ tui Prăng ôh anŭn. Phao anŭn mă lư, phao anŭn sa huă ta anŭn, ia ta mơ̆ng mơñum ia čroh anŭn. Anŭn yơh. Phao hăng anŭn asơi anai anŭn. Min him. Ta anai anŭn ta hmâo mă anai djru lu mơ̆n yơh kar lăng arăng ngă anai anŭn kiăng hiư̆m pă ta mơ̆ng thâo dŏ hơdip hă anŭn. Anai ih anŭn kiăng đa phương hướng ih dŏ yơh ih nao yơh pơrơngiao hlâo ih hmư̆ mă hơi, tui đại sứ arăng thơ ƀôdah ih nao črông sai arăng hmư̆ mă ruai hiư̆m pă bruă ƀôn sang Đêga ta anai anŭn. Anai ñu djăl mă leh hă. Ih pơmăng lăng ƀing ñu ră ruai, ñu hmâo phương hướng pơklaih mơ̆. Ană ƀôn sang ta pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Kâo ka ƀu ră ruai, ih tơm dih hă, kâo ră ruai pơ lĕ. Ih ruai tlaih čun mơ̆n anŭn ka ƀu đa hiư̆m thâo lĕ anŭn. Anai, kâo ră ruai, ih anăm anŭn ôh thu lĕ ƀă. Tơ anŏ hiam kơ ih troi kra yơh, hmư̆ yơh, tơ anŏ ƀu hiam anŭn, ih anŏ troi lui yơh. Thu hă? Bruă. Bruă anai lĕ, kơ thu hlâo. Kơ thu hlâo. Thu anai, hŏ ta. Čơ. Kâo ră ruai tơ anai, mơ̆ tơ anai bruă ih kơk, bruă ih kơk yơh. Ta ană plơi lĕ ană plơi. Ta ngă djơ̆. Ơi Adai pơklaih ană plơi ta. Ơi Adai djru khua ta. Gih, ƀu gih arăng klaih. Ƀu djơ̆ ƀu klaih ôh yơh. Arăng hmâo lui ta lĕ anŭn pioh lui Jrai ta lĕ. Ñai, ñai, ñai anai ôh yơh. Arăng mă bruă yơh, mơ̆ng thun 2020. Lăng tơ giŏng, tơ lăng hĕt, lăng kơ ta pơ dih, lăng kơ ƀơi anŭn Facebook, lăng kơ giŏng rơkal anŭn anŭn. Anŭn, tơ giŏng, samơ̆ ta lĕ, ta ană plơi lĕ, ta arăng lăng ta đaŏ kơ Krist lĕ. Ta dŏ dŏng, dŏ dŏng, kơ mă lư, kơ tơlơi phiăn ta, kơ arăng ană plơi lĕ, ñu hmâo thun yơh. Kiăng kơ rơngai anai, kiăng kơ mơak anai, kiăng kơ troi hlung anai, kiăng kơ hơdip anai. Ơ, hơget ta kiăng, ta ană plơi ta dưi rơkâo sơđĕč. Arăng djru ta, ƀiădah anai anŭn arăng djru tơlơi hơgŏm. Arăng ƀu hmâo brơi lĕ kơ ta thâo anai, thâo adih ôh, arăng djru, arăng ngă, arăng dŏ mă bruă ta. Tơl giŏng arăng laĭ glaĭ kơ ta. Anai anŭn ba đuaĭ gih, ba đuaĭ gih. Lĕ anŭn anŭn ba đuaĭ hĭ gih anŭn anŭn. Tơdah Jrai ta lĕ, anŭn tơdah tui mơ̆ng hră Ơi Adai lĕ. Arăng tơ čuh čuh, arăng tơ ƀu čuh, tơlơi arăng, samơ̆ arăng kiăng ta mơ̆n, yơh, arăng ƀu hmâo jao lĕ, arăng lĕ. Čuh, mơtô ta lĕ, tơlơi phiăn Jrai ta lĕ, hiăp ang đơi, ta lĕ čuh, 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 ih ƀuh. Anŭn, ta lĕ anŭn čar Nga hă Ukraina hă. Dah ta ruai biă mă anŭn, čuh hĭ ƀai gơ̆ anŭn, ta lĕ. Ta ƀuh ƀơi lŏn tơnah. Tui Israel hă Palestine hĭ lĕ, ta lĕ čuh hĭ anŭn, tơdah ta ruai lĕ, tơlơi lŏn tơnah. Ta ruai mơ̆ng Ơi Adai anŭn, mơ̆ng Ơi Adai čuh anŭn, gơ̆ piu, piu pui anŭn, gơ̆. Phara, anai ƀuh anai, ih mơ̆n lĕ ôh, ia anai, ia anai, ia anai, ia anai lĕ. Ơi Adai, Ơi Adai ñu pơkra brơi anŭn anai. Ih, kơ kiăng gleh hơget ôh yơh, mơ̆n. Ai mă, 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 anai, mă lư, hơčô kâo hai anŭn. Anăm anai ta tơklaih klaih mơ̆. Arăng tơkra brơi lŏn čar ta kra mơ̆. Hơčô ih kơ ta hai, arăng tơkra brơi kra mơ̆, wơ̆t gơ̆ pô pơkĕ đi lŏn čar ta, gơ̆ samơ̆ bruă ngă lĕ mơ̆ng ta. Ta lĕ ta ană plơi gơ̆, gơ̆ kơ ta, tơ̆ng hmâo ta hmâo gơ̆. Samơ̆ Ơi Adai djru ană, djru ta. Djru ta, djru gơ̆, bruă gơ̆. Samơ̆ ta iâu ană, djru ta ană, ia anŭn. Djru ta ană. Ta ngă yơh, ƀơi ta ngă mơ̆ng ai pơklon. Ta dưi dŏ hơdip, ană plơi ta dưi dŏ hơdip. Arăng mă bruă brơi ta tơl kiăng, ƀu djơ̆ mơ̆n ôh arăng mă bruă brơi ta. Hơnŭn hual hual đơi Yuan khăng đơi khăng đơi. Ih lăng kơphê tiu čai pih, dih lăp kơ lĕ, nao 58 độ C. Nao mrŏk lŏm nong ƀu hmâo tơm năm ƀu hmâo. Lĕ dŏ ia tơnao net, tơnao prŏng, krot. Anŭn kah lĕ nao Yuan lĕ hơmư̆ lĕ, kơphê, tiu, kơsu anŭn yơh, ñu ƀu her. Yua kơ ñu blah prăng đưm dih. Ñu blah prăng đưm ñu kiăng pơdrŏng, ñu sua kơ ñu yơh. Prăng git gai lŏn čar, prăng git gai klă yơh. Prăng dơ̆ng, hlô anai kiăng git gai wơ̆t lŏn ƀing gah gih tơ̆ng mă. Anŭn yơh anai, gah Hà Nội, anŭn yơh ƀing ñu Jrai tơlơi anŭn pơlir kơ ñu ƀu.